di toko mainan online. Wow, bagus banget. Mobil ya? Ya, buka yang terakhir sekarang. Bagus banget. Ada ini nih teman-teman banyak. Wow. Ini banyak. Aku dapetnya yang merah. Warna apa itu? Merah. Bahasa Inggrisnya? Black. Kamu itu black. Aku tuh white. Bagus ya. Ini bagus ya. Ini juga bagus. Ini bagus. Ini bagus. Ini juga bagus ya. Sampahnya dibuang ke tempat sampah, teman-teman. Ada mobil lah. Itu hasilnya.